Pasado jueves, la original banda El Limón de Salvador Lizárraga festejó sus primeros 50 años de vida con un magno concierto aderezado con la actuación de figuras del ámbito musical como Samo, Pee-wee, Kevin Ortiz, el dueto Voz Más Voz, Julio Preciado y Kalimba, entre otros artistas invitados. Doña María Barret de Lizárraga, hijos y nietos en representación de Don Salvador Lizárraga, recibieron un reconocimiento del gobierno municipal y la distinción Profeta en su Tierra, otorgado por el Instituto de Cultura de Mazatlán, por su meritoria trayectoria artística en 50 años de haber fundado la original Banda de Limón. Durante la entrega de reconocimientos, el presidente municipal de Mazatlán, Carlos Felton González, expresó el orgullo de reconocer públicamente a una institución musical que ha sido embajadora de Mazatlán en el mundo. Al punto de las 21:30 horas, la original Banda de Limón, ganadora de 3 Latin Grammys y el premio Billboard a la excelencia, desenfundó sus instrumentos e hizo rugir el estadio. Con la interpretación de canciones como Si Pudiera, Me Gusta Todo de Ti, La Cama Descendida, No Se Estorbó la Ropa, El Primer Lugar, No Me Dolió y Derecho de Antigüedad, el público desató su euforia y buscó situarse unos metros más cerca de sus ídolos. Se llama Si Pudiera, esa manos arriba, dice. Como plato fuerte, invitados especiales acompañaron a la banda con dos interpretaciones, Pee-wee y sus movidos pasos de baile con Sabes a Chocolate y Abeja Reina, Samo y su romanticismo con De Qué Me Sirve la Vida y Di Que Regresarás, y Kalimba con A Mi Manera y Si Nos Dejan. Cosas han pasado, corazón. Para cerrar con broche de oro, Julio Preciado apareció en escena y soltó su portentosa voz al interpretar, acompañado por la original, un par de canciones más para finalizar la memorable noche musical en honor a Don Salvador Lizárraga y su legado artístico en un ambiente festivo. Sin embargo,
sea por el amor de Dios. Muchas gracias, Dios bendiga, gracias Mazatlán. Venga. Muchas gracias.